2020, e Joer wéi keen anert. Eisen Alldag gouf op d'Kopp gestallt an et ass fir keen einfach mat der Situatioun ëmzegoen. Mee 2020 hat och positiv Momenter. Mir hunn zesummegehalen, hunn eis géigensäiteg gehollef an hu geléiert Rücksicht openeen ze huelen. Mir hunn eis op dat konzentréiert, wat wierklech wichteg ass. Mir hu geléiert, dass dat Schéint oft ganz no läit. Mir waren deene Leit dankbar, déi de Kapp duergehalen hunn. An déi kleng Freed am Liewe war erëm méi wäert. Lo stinn d'Feierdeeg virun der Dier. Anescht wéi soss. Mee loosst iech d'Freed net huelen. Kommt, mir kucken no vir. Mir soen eise Mataarbechter Merci fir hiren enormen Asaz an eise Clienten fir hire Versteesdemech an hiert Vertrauen. Mir wënschen iech alleguer schéi Feierdeeg an alles Guddes fir 2021.